He needs to take responsibility of all the blunders that he committed. Today, suddenly he becomes holier than thou. Today, suddenly he finds everything that was wrong since 2010, 1998, 1999. Why didn't he speak then? Why is he speaking now? So, this is the man whose remote control is with Mr. Narendra Modi. We all saw how Mr. Modi shed tears for the first and perhaps the last time in his life for Ghulam Nabi Azad. So, we know what this relationship is. Sir, in his resignation letter, he has also mentioned, he has basically attacked the Congress leadership, saying that before planning for the Bharat Jodo Yatra, the High Command should more be focused on the Congress Jodo. How do you see this? As I said, this is a man responsible for a lot of ills that plague our organization. Who is he to give us lectures on what should be done? Why didn't he do those things when he was in the decision-making capacity? How he destroyed the organization, don't we all know that? Despite his shortcomings, the party gave him everything. I don't think any other leader got the kind of opportunities Mr. Azad got. And today, this is the kind of letter he writes. 5-page letters. 1.5 pages dedicated to the number of positions he held. Who gave you those positions? Did you deserve all those positions? I'm sorry, I want to ask you that. Sir, all the leaders who have resigned from the party in the recent times, they have mentioned similar kind of concerns in their resignation letters. Their dissent over the leadership, specifically if they talk about Rahul Gandhi, they have mentioned it once again, that all the decisions are being taken by the people who are close to Rahul Gandhi, not by himself. Yeah, Mika, when these are the people taking decisions, then they call themselves part of the core group. When somebody else takes these decisions, they call them sycophants. Why? Just because you are not part of the decision doesn't mean that decision is wrong, doesn't mean that rest of us are all sycophants, inexperienced sycophants, and you are the only experienced person around. This is a transition, this is a struggle, this is a period of challenges. If you don't have the capacity to fight when we need your experience, go wherever you want to. Nobody will stop you. Thank you so much, sir. So this was Congress Party senior leader Pawan Khera, who said that this is basically being drafted by someone who is in BJP, because the Congress Party knows the close ties. किस तरह से देखते हैं? देखिए, ये कभी भी एक इतने बड़े कद के नेता इस स्थिति पे पहुंच जाएं कि मजबूर होकर वो एक 50 साल से बड़ा लंबा रिश्ता उनको तोड़ना पड़ा, जाहिर है वो बहुत आहत हुए होंगे, उनको चोट भी पहुंची। ये स्थिति आने से बचाई जा सकती थी। ये बात समय समय पर कही भी गई, क्योंकि जो भी बातें संगठन के हित में उठाई थी वो कांग्रेस को पुनर्जीवित करने के उद्देश्य से। ये आज की घटना से जुड़ी बात नहीं, ये 2020 में है, जब हम चिंतित थे कि कांग्रेस की सर्वाइवल के लिए, कांग्रेस को एक मजबूत संगठन के रूप में दोबारा जिंदा करने के लिए हमको आत्मचिंतन की आवश्यकता है और कुछ वो सुधार लाने मूलभूत, चाहे वो प्राइमरी यूनिट हो, ब्लॉक कमेटी हो, जिला हो, वो देश में, जिससे कांग्रेस का एक ऐसा सोच बने अपनी विचारधारा से जुड़े हुए कि आम कांग्रेस का नेतृत्व पूरे राष्ट्र में हर निर्णय में अपने आप को शामिल समझे कि जो भी फैसला किया है इसमें मेरी भी आवाज़ है। इसीलिए हमने सामूहिक सोच और सामूहिक निर्णय की हमेशा बात रखी। कांग्रेस अध्यक्षा श्रीमती सोनिया गांधी जी से और तमाम राहुल जी पूर्व अध्यक्ष सबसे बैठकर लंबी बातचीत भी हुई, एक बार नहीं कई बार, पर ख़ास तौर पे जो रजामंदी बनी, सहमति बनी, हम बड़े आश्वस्त हुए थे 20 दिसंबर 2020 को। उसको तोड़ दिया गया, उसका सम्मान नहीं हुआ। सिर्फ कहूँगा, हाल में भी कुछ विषय उठे, शायद गुलाम नबी आज़ाद जी की जो अपेक्षाएं थी कि जो बातें उनके और सोनिया जी के बीच में भी हुई हैं, इस तरह अगर मेरे और सोनिया जी के बीच में कोई बातचीत होती, वो मेरे को और उनको ही पता होता, तो कहाँ ये बात बिगड़ी, ये भी हमारे लिए समझना जरूरी होगा, जो मुझे अभी जानकारी नहीं। तो जैसे मैंने कहा, दुख की
की बात है, हम निरंतर कमजोर होते जा रहे हैं और देश के लिए अच्छी बात नहीं। हम 2014 से देखें इन 2 लोकसभा तमाम विधानसभाओं में, इसीलिए मैं यहाँ भी, मैं हिमाचल में हूँ, कांग्रेस के लोगों से यही कहा है, इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे मिलकर काम करो। चुनौतियां सामने हैं, क्योंकि कांग्रेस को हम सबका यही इच्छा, उद्देश्य, लक्ष्य रहा है कि कहीं जहां कमियां हैं तो घरों में भी होता है, उसको भी आपस में राय मशवरा करके उसको हम सुधार सकें।